Nonyosoror neta, Nonyosoror murubbi moholor sot o moitrimoy poramorso krome je Nonyosoror elakabasi jati borno nirbisheshe sokol prani sugi odok, ei soddo bolone je mohan songhodan gorolli ebong gorila pire obaror moto. Ei upolokke mui toma sidu songkipto agare hoda hone mui saj guri di, jehetu somoy nei, porom pujjo sroddheyo Proggalongkar Bhante Mahasthobir age, tattun ami dhormo desona sunina ebong mui jodi somoy borbar lage do. Te haje Nonyosoror basir songhodanor upolokko gurinei mui songkipto agare dhormo desona dibar agedi Tothagoto Sommok Sombuddho Srabok Arjo Purush Bono Bhante sroddha chitte bondona gurinei Arjo Purush Srabok Buddho Bono Bhante Sisyo Songhor moddhe prodhan, abasik Rangamati Raj Bono Berar abasik prodhan sroddheyo porom pujjo Bhantere mui bondona janeinei mo toledi jigun Bono Bhante sason rokkakari, Bono Bhanter kulputro agon, mo sigon beyunore ashirbad janeinei, ar jigun eccho ei no paro, bekkunor proti mongolmoy ashirbad gurinei guri songkipto agare mui hoyekkan dhormo hoda honei hoi saj guri di dongor. Te Buddho somoykalin jokkene dhormo desona dido, sokkene se somoyot mon di guri, gyan guri, sroddha guri dhormo desona sunida. Jemni dole sunyon, jara buji pacchon, tara logottorodi jeyon, jara buji no paron dole, tara logikit jeyon, logik. Buddhor upodes diye di prokar, logik ebong logottor. Logottoror somajot guri jeyon noi. Logottoror somajot thele hi hi dorkar age, tara sen mulyayon gocchon. Sroddha sohokare suninei tara hibabe solibe, hi proyojon age somajot, tara sen nirnoy gocchon. Dorkar age gurinei grohon gocchon tara. Te hi holo? Buddho je hoye, rup, bedona, songna, sanskar, bigyan, se ponchoskonottun tara ekkan baji loyon. Hi baji loyon? Somajot lagibo, bigyanan lagibo. Ar jati borno je nirbisheshe sokol pranir sugi hok, je Bhogoban Buddho hoye, sokol pranir sugi hok, se sobdo hoyedi moitriyo bujai, somo odhikaro bujai, gonotantriko bujai. Ei gonotantrikko somajot ani felibo. Jara biggo bekti, jara biggo somajot protinidhi guriba, tara asa age, akankha age, 10 jonore somajore unnoyon guriba, somajore unnoyon gurinei tara ekko emon ekko nami dami oba, sukhyati, suprosongsa odhikari lab guriba, tara sei jinis hudu gele pai, hi hudu achoronor upodes dile jeni pebo tara seni sai. Ei gonotantrikko bekkunottun proyojon. Ei Buddhor upodesottun gonyo manyo bekti borgoye tara ibe duri loyon. Ei bottomane ekhono soler se gonotantrikko. Somode bekkunor, Bhogoban Buddho hoyede, bekkune hono jatibad, gotrobad, manbad nei, bekkunor odhikar age ibe. Ei se jinissan ekhono pojjonto jeni Buddhor upodes, ei jinissan. Bigyan, bigyan no olo. Ei je tumi video goro, ei jinissan utpotti no obo. Ei je ami garit guri elong, iyen utpotti no obo. Ei je jantrik jedokkani age, agas, jolo, estol, bekkani hidi bigyanor onurup Buddhor ei jinissan tara iyen docchon na. Ei diyen jinis dorkar age, onitto, dukkho, onatta loi, ini otto dorkar age, ini to amattun dorkar age. Ei bigyanan jara gyani, ei jemon tumi jara sroddha guri sunor, tumi iyeni upolobdhi guri pariba. Jara sroddha guri no sunor, ei onege Changma, ami no paribong, tara dokke sil pale, ami no paribong, tara dokke bhabona guri, ami no paribong, tara dokke tyag guri, ei iyen noi tara thum guri jan noi. Hintu hubot je, hubot Buddhottun lonei loi samajigor unnoti obo, siyen tara honodin hoi no paron. Ei sette Buddhore dorson gorana mane gyan guri dorson gorle lugot tara gyan obar leyo, lugigor moddhe, samajigor moddhe kibabe unnoyon gora jai, gora jai ebong susringkhola boddhota kibabe thene the Buddho sason rokka gora jai ebong Buddho niti Panchashil kibabe rokka gora jai, tara sob somoy sinte loi than. Ei tumiyo jodi mui mone gorong, tumi jodi sroddha guri goro, jemon neta ar murubbi. Abar neta hole, neta jadi moron, netai jadi moron oi. Mui dangor hoide neta, mo hoda suno guribo, mo hoda no sunile gum gore, ibe hoide neta. Ta murubbi olode bekkunor sug ok, bekkunor santi ok, bekkune suge thago, suge hoide murubbi. Ei je Parbotto Chottogramor hiti, Parbottor murubbi je Nikhil Kumar oi, mui mone gorong sudu nanyo sorot sinte gorana mane no obo.